Үтүө киэһэннэн күнү көрөөччүлэр эһигини эҕэрдэлээтэ Добун народнай этнофольклорнай ансамбл салайааччы Россия үөрэҕириитин бочуоттаах үлэһитэ Марина Ильична Сокольникова Махначевская. Дьоттон саха дьоно былыр-былыргаттан иллэн кэмнэрин оонньоон-көрүлээн атааралларын астыналлара. Ол курдук кыһыммыт кылгас күннээх, уһун түүннээх буолан күнү-дьылы уһатаары араас оонньуулары, остуол оонньууларын буоллун, өбүгэ оонньууларын буоллун, киэһэ хойукка диэри оонньуулар эбит. Уонна ордук чуолаан ыраахтан хоноһо кэллэҕинэ оһоххо эти дьаддыргыччы буһаран баран остуол үрдүгэр хоторон баран ол тула олорон ирэ-хоро кэпсэтэн, үһүйээн кэпсэтэн баран өбүгэлэрин оонньууларын санаһар эбиттэр. Оннук күндү көрөөччүлэрбит бүгүҥҥэттэн бары күүтэр, кэтэһэр өр күүппүт НВК Кубога саҕаланар. Саха национальнай көрдөрөр-иһитиннэрэр компания уонна Баһылай Манчаары аатынан спорт төрүт көрүҥнэрин киинэ кыттыһан ыытар үгэскэ кубулуйбут. Быйыл номнуо үһүс төгүлүн бу биһиги студиябытыттан тахсар. Санатар эполакка урукку сылларга нэһилиэктэр кыттар эполактарына быйыл уларыйыыта диэн тэрилтэлэр эмиэ кыттыахтарын сөп. Биэриибит хас суббота ахсын быһа эпииргэ киэһэ 7 чаастан 9 чааска диэри 2 чаас кэриҥэ барыаҕа. Хас биирдии эфирга үстүү киһилээх түөрт команда кыттыыны ылар. Ол аата уопсайа 16 команда күөн көрсүөҕэ. Онон хас субуота ахсын спорду сэҥээрээччилэр Сахабыт Өрөспүүбүлүкэтин бүтүн норуота, дьоно-сэргэтэ, биһиги хамаандаларбыт 16 хамаанда эһиэхэ анаан өбүгэ оонньууларын хас киэһэ аайы бэртээхэй оонньуулары көрдөрүөхтэрэ. Сүүмэрдиир түһүмэхтэр сэттэ көрүҥтэн тураллар. Ол курдук кырынаастааһын, тутум маһын аннынан эргиир, ойбонтон уулааһын, мээчиги киллэрии, кириэс тэбии, өһөс торбос, наартаны ыстаныы курдук көрүҥнэргэ киирсиэхтэрэ. Дьоттон күндү көрөөччүлэрбит бүгүн түөрт командаттан биир команда полуфиналга тахсыаҕа. Онон бары күүтэн, кэтэһэн бу НВК Кубога саҕаланар. Онон дохсун сыһынан бары бэйэ-бэйэбитин эҕэрдэлэһиэххэйиҥ уонна командаларбытын көрсүөххэйиҥ, бүгүҥҥү кыттар командаларбытын. Ол курдук бастакы команданы көрсүҥ дохсун тыс тыаһынан Бүлүү улууһун Бүлүү улууһа эһиги иннигитигэр Бүгүн кыттыахтара Михаил Николаев, Владимир Орлосов, Антон Амбросьев. Команданы арыаллыыр Бүлүү улууһун баһылыгын социальнай политикаҕа солбуйааччыта Александр Анатольевич Прокопьев. Биһиги Бүлүү улууһун командатыгар ситиһиини баҕарабыт. Уонна Бүлүүлэр эмиэ күөх экран нөҥүө олорон ыал дьар буолуохтаахтар. Дьоттон билигин салҕыы барабыт. Иккис команданы ыҥырабыт. Ол курдук династия дьиэ кэргэн стоматологията. Көрсөбүт. Командалары билиһиннэрэр буоллахха Петр Севастьянов. Ага. Иккис кыттааччы Мичил Афанасьев. Уонна Дьулустан Григорьев. Командаҕа ситиһиини баҕарабыт. Ким күүстээх, ол кыайдын диэбит. Оннук биллэн турар. Үһүс команданы көрсүөххэйиҥ Горнай улууһа. Күнү көрөөччүлэрбит эһигитигэр Горнай улууһа. Бүгүн кытталлар Альберт Васильев, Павел Данилов, Ньургун Сафронов. Команданы ырыаллыыр Горнай улууһун баһылыгын солбуйааччыта Павел Алексеевич Петров. Горнайдарга ситиһиини баҕарахха дьэ бүгүн онно командалар хайдах кытталларын көрүөхпүт. Салгыы биһиги төрдүс бүтэһик команданы ыҥырабыт. Ол курдук Мэҥэ Хаҥалас улууһа. Иванов. Команданы арыаллыыр Мэҥэ Хаҥалас улууһун баһылыгын бастакы солбуйааччы Василий Васильевич Михайлов. Күндү көрөөччүлэрбит, биһиги бары командаларга ситиһиини баҕарабыт. Бу мэханыспар НВК Кубогар кыттар бэйэтэ улахан ситиһии уонна кыайыы. Онон күндү көрөөччүлэрбит, эһиги эмиэ телевизоргытын улаатыннарыҥ уонна биһиги биэриибитин кытта хас субуота ахсын бииргэ буоларгытыгар ыҥырабыт. НВК Кубогын арыйарыгар уонна эҕэрдэ тыл этэригэр тылы биэрэбит. Сүрүн судьуйаҕа Баһылай Манчаары аатынан спорт төрүт көрүҥнэрин киинин спортивнай эрэли бэлэмниир отдел салайааччытыгар Семен, Семен Егорович Николаевка. Үтүө киһиннэн убастабыллаах күндү экраны көрөөччүлэр, күрэхтэһии кыттыылаахтара, дьүүллүүр сүбэ, көрдөрөһүтүнэн хампаанньа эһигини барыгытын саҥа сыл саҕаламмытынан үһүс төгүлүн Кубок НВК күрэхпит үөрүүлээхтик аһыллыбытынан итиитик истинник үс сүрэхтэн эҕэрдэлиибин көҥүллээҥ. Бүгүҥҥү быйылгы күрэхпит хэттэ основной биһиги төрүт көрүҥнэрбитигэр уонна оонньууларбытыгар нан барыаҕа. Бу күрэххэ түөрт хамаандаттан хаам үсүө көрдөрүүлээх ким ким бэлэмнээх, ким дьаныардаах ол бу финалга таххар иһин киисиигэ күрэхтэһиэҕэ. Күрэхтээччилэргэ барыгытыгар кыайыны-хотууну ким кыахтаах, ким дьулуурдаах ол кыайдын. Баһыыбаларыҥ! Махтал. Семен Егоровичка бүгүн көмөлөһүөҕэ, күрэх сүрүн сэкирэтээринэн буолуоҕа спорт төрүт көрүҥнэрин киинин иитэр-үөрэтэр үлэҕэ методиһа Марина Рожина. Уонатан судьуйаларбыт барытын көрөн сыаналыахтара чиэһинэйдик күнү көрөөччүлэрбит онно эһиги эмиэ көрөр кыахтааххыт биһиги студиябытыгар хас даҕаны камера үлэлиир үөһэттэн аллараттан барыттан усталлар онон эһиги биир бастакынан көрүөххүт уонна өр гыммакка биһиги бастакы түһүмэхпитигэр киирэбит саҕалыыбыт. Бастакы түһүмэх кырынаастааһын. Кырынаастааһын көрүҥү судьуйалыахтара ата хонньууларыгар тренердэр Тимофей Слепцов уонна Ким Иванов. Бу түһүмэх судьуйалара көрсүн Тимофей Слепцову уонна Ким Иванову. Уонна таһын быраабылатын билиһиннэрэргэр тылы биһиги сүрүн судьуйаҕа биэрэбит. Көрүҥмүтүгэр кырнаастааһын диэн көрүҥмүтүгэр күрэхтэһээччи биллэр площадкаҕа киирэр. Аха. Те анньынан тирэнэн туруохтаах. Түөрт атах. Аха. Упор лежа. Ханнын кэтитин хаҕа буолуохтаах атаҕын кэтитэ. Илиитин киэнэ эмиэ саннын кэтитин хаҕа. Бэлэм, чэ, диэн хамаанданнан ыстанар уонна эбэһээт таһыныахтаах. 2 мүнүүтэ иһигэр ким элбэҕи ыстаммыт, ол кыайыылаах таххар. Сөп өйдөөтүбүт, оттон күндү көрөөччүлэрбит эмиэ өйдөөбүт буолуохтаахтар. Билигин салҕыы барабыт. Аха, онон күндү доҕоттор биһиги манна 2 мүнүүтэн эмиэ барытын көрө олоруохпут. Бастакы кыттааччыбытын ыҥырабыт Владимир Орлосов. Бүлүү. Бастакы кыттар хайдара долгутуулаах курдук. Владимир бэлэм буоллаххына хайыыгын этэҕэн биһи саҕалыахпыт, бириэмэни ыытыахпыт. Аха, судьуйаларбыт булаҕына этээрин. Бэлэм буоллаҕына этээрин. 2 мүнүүтэ иһигэр ким элбэҕи ыстанар? Бэлэм. Бириэмэ барда. Ол үрдэх ысынар балтара мүнүүтэ хаалла. Ону көрдөххө чэпчэки курдук да, хайдаҕын үргээн эйиэхэ. Көрдөххө чэпчэки курдук эрээри ыстаннахха тон биллэн турар киһи сэниэтэ баранар онно ыарахан буоллаҕа дии. Ынньанар мүнүүтэбит өссө даҕаны баар, бүтэлик, бириэмэ баар. Уонна манна икки илиитэ уонна атаҕа тэҥҥэ көтүөхтээхтэр. Онута судьуйаларбыт эмиэ барытын көрө Биир мүнүүтэ. Кытаат, кытаат! Биир мүнүүтэ хаалла, биир мүнүүтэ. Биир мүнүүтэ. Кытаат, олох. Өссө төрдүн өкүндэ. Владимир Слайда. Эрэ бириэмэ сыдааны бар, 30 секунда бар, кытаат. Аха, судья ахпата дистаныытын. Ахпата да? Бартын көрөллөр манна. Ыл камерабыт эмиэ бартын устар. Онон этэргэ да мөккүөр манна суох буолуохтаах. Сүрбэ күндэ хаалла, кытаат. Сүрбэ күндэ. 15 хаалла. Кытаат. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4. Бүттэ, бириэмэ бүттэ. Владимирга 90 тыаһа. Дьэ, молодец. Ровно тоҕуон ыстанна. Ага. Тоҕуон. Хаста ыстаннаны? Хаста? Тоҕуһан ровно ыстанна. Икки мүнүүтэ иһигэр Владимир тоҕуһуонна ыстанна. Тоҕуһуонна, ха. Хатылааһыны көрүөххэ. Бу билигин биһиги хатылааһыны көрө турабыт. Владимир маладьыас, бастакы кыттар киһи диэтэххэ, эдэр-эдэр диэх курдук. Тоҕуһуонна ыстанна дии, көрдөрүүтэ үчүгэй. Онтон дьэ көрдү көрөөччүлэрбит билигин салгыы иккис кыттааччыны ыҥырыаххайын. Ол курдук Петр Севастьянов династия стоматологияттан кыттар. Эн хайыгын дии бэлэм мин диэтэҕинэ. Аха судьуйалар манна биир-икки үстэн баран этиэхпит бу манна бириэмэбит эмиэ экраҥҥа тэҥҥэ эһигини кытта барар, эһиги бириэмэҕитин кытта. Сөп, онуттан көрөөччүлэрбит уонна бу студияҕа олорор ыалдьааччылар эмиэ ону көрө туруохтара. Биир. Тохтоо, бэлэммин диэтэҕинэ. Барда. Ок, олох чэпчэкитик, дан, дан. Ата манна кыттааччы сиргэ икки илиитинэн уонна бу атаҕын төбөтүнэн тирэнэн туран өрө ыстанар уонна илиилэрин илиилэринэн анньынан дьэ ытыһынан таһыныахтаах. Бу кэмҥэ тобуктарын боккутуо суохтаах уонна ыстаҥалыыр киһи тохтоло суох икки мүнүүтэҕэ төһө элбэҕи оҥорорунан анньынар. Кини биир мүнүүтэ да сынньаныан сөп, эбэтэр сынньаммакка оҥорон туруон сөп. Онон кыттааччыларбыт Хас хааллай? Биир мүнүүтэ 10 секунда хаалла. Да, то есть биир мүнүүтэ бар. Династия дьиэ кэргэн стоматологията быйыл эпипик курдук тэрилтэлэр эмиэ кытталлар. Онон эһиги тэрилтэлэр дьон эһиги бу күрэхпитигэр эмиэ киирэрин. Дьэ, оттон кытаат Петр төрдүн 5 секунда хаалла. Өссө даҕаны төрдүн өкүндэ. Оттон бу дьиэ кэргэн стоматологията дьоҥҥо көмөлөһөр буллаҕа дии. Үөрүүнү-көтүүнү бэлэхтиир, киһи чөл буоларыгар. Ой, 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 ой. Ини хучуйа Инне хайыктааҕый? аахпата дии Аахпат дии. Хучуйаларбыт олох көрөллөр, ол эмиэ аахпата дии саныытын. Төһө өр сынньаныахтааҕа болой? Төһө Бар, бириэмэтэ бүттүн сынньана турдун. Уон күндэ хаалла кытаат, 10 күндэ. 10 күндэ кытаат, кытаат, кытаат. Бес, төрт, үс, икки. Бириэмэ бүттэ. Маладьыас, маладьыас. Онно судьуйаларбыт түмүк таһаараллар. 19 оҥордо. Ты, 89 оҥордо. Бииринэн тиийбэтэхтэ. Ди. Аха, 89 оҥорбут Молодец. Петр Севастьянов династия стоматологияттан кытынна. Билигин үһүс. Аха, бэлэмнэр дии. Үһүс кыттааччыбытын Көрсүөхпүт көрсүөххэ. иннинэ хатылааны көрүөххэ. Бу Петр ыстаммыт хатылааһынын эһиги көрөҕүт. Онуттун династия командатыгар өссө төгүл ытыс дохсун тыаһа буолуохтун. Дьэ мону күнү көрөөччүлэрбит көрсүөххэйиҥ үһүс кыттааччыбытын Горнай улууһа. Бу түһүмэххэ кыттар Ньургун Сафронов. Дьэ, ыалдьааччылар кэлэн олороллор, улууһун дьоно. Дьэ, барда. Ол олох эмиэ чэпчэки, а? Онотон бу түөрт муннукпутун линияны таарыйыахтаахтар. Кини хайдара атын техниканан барбыт курдук көрдүм дии. Аа жо барда бастакылар били түргэн баҕайытык хаҕалаабыттара дии. Бүтэһигэр кэлэн сылайан хаалбыттара, онтон бу Ньургун хайдара бытааннык саҕалаата дии. Ду сыыһа көрөбүн дуу. Яныгында. Ол судьуйабыт туохара диир. Таһаныахтааххын диир, таһамматын диир, ситэ таһамматын диир. Онотун ити көннөрөн этэн биэрэр. Ол ити ыстатыытын эмиэ аахпата. Горнай улууһуттан манна көрөөччүлэрбит хаһытыыллар, ыалдьаллар, бэйэлэрин биир дойдулаахтарыгар. Онотун мээнэ бар, Ньургуҥҥа күүс, сэниэ, кыах хайаан даҕаны эбэр. Таһаммата. Билигин горнайдар эмиэ күөх экран иннигэр дьонноругар ыалдьа олорор буолуохтаахтар. Кытаат, 1 мүнүүтэ хаалла, 1 мүнүүтэ хаалла. Мен бар эн өссө баҕастаныаххын сөп. Ата мен ыалдьан биэрин очо күүс эбиэххин. Аха. Дьэ, уол барар, алгы барар, алгы барар. Бириэмэ бар, бириэмэ бар. Хас хааллай ол? 25 секунда бар. Мүнүүтэ да, секунда дии. Секунда просто. Мен парасыданы ыстаны. Эп эп диэн хаһыыллар, эп диэн 10 секунда. Аҕыс, сэттэ. Бириэмэ бүттэ. Ньургун, молодец. Молодец. Ага. Хаста 64-тэ. Төт. Ньургун Горнайтан 64-тэ ыстанна. Ана быт. Билигин эмиэ хатылааһыны көрүөххэйиҥ эрэ. Аха, Ньургун Сафронов хатылааһынын биһиги көрөбүт күөх экраҥҥа. Онотон молодец. Өссө төгүл таһынан биэрэбит. Онтон дьэ билигин бүтэһик кыттааччыларбытын көрсүөххэ. Ол курдук Ким Иванов Мэҥэ Хаҥалас нэһилиэгиттэн киирэн командатын чиэһин көмүскүөҕэ. Барда. кэриҥэ бириэмэ хаалла. Манна Мэҥэ Хаҥалас улууһуттан кэлэн олороллор уонна эмиэ бириэмэ төһөтө ыстаммытын ааҕаллар эрээри судьуйалар төһө хаачыстыбатын көрөннөр бэйэлэрэ ааҕаллар. Сорох түгэҥҥэ ааҕыныахтарын эмиэ сөп өскө быраабыланы кыратык кэстэҕинэ, тобуга таарыйдаҕына эбэтэр ытыһын таһымматаҕына ону барытын дьэ судьуйалар көрөллөр. Онно күндү көрөөччүлэрбит эһиги эмиэ күөх экран нөҥүө бастакы эрээккэ үрдээх үчүгдүк табыгастаахтык олорон эрэн көрөр буолуохтааххыт. Маладьыас! Маладьыас, кытаат, сүрбэ күндэ бар. Ыалдьан биэрин, ыалдьан хаһатаан биэрин, күүс сэниэ берин гына. Аха, 15 секунда. Ааҕыллыбат диэтэ судьуйа. Барытын көрөсүн. Бириэмэ бүттэ. Кытаат, пожалуйста, сибиирде ыстан. Бириэмэ, хомойуох иһин бүттэ. Маладьыас! Маладьыас ким? Олох былаһыллын. 69 станна. 60 69. 69 станна Мэҥэ Хаҥалас Ким Иванов биһиги кыттааччыбыт. Онна хатылаһаны көрүөххэйиҥ. Ким Иванов ыстанна уонна Мэһэн ситистэ. Тато хатыр долгуйуу болар булла. Манна тула түгүттэн көрөөччү, уот күс. Бу. Тан тан тан. Сөп. Биһиги кыттааччыларбытыгар Билигин буллаҕына бу бастакы түһүмэхпитин дии, бастакы түһүмэхпитин тылы судьуйаҕа биэрэбит, сүрүн судьуйаҕа. Бастакы түһүмэх секретаригэр түмүгүн биллэрэригэр. Аха, дохсон төстөйөнө. Кырнаастыырга төрдүс миэстэни ылла Горнай улууһа. Үһүс миэстэ Мэҥэ Хаҥалас, иккис миэстэ Династия компания. Бастакы миэстэни ылла Бүлүү улууһа. Бүлүү улууһа бастакы миэстэни ылла. Бу түһүмэххэ кырыннаастааһын түһүмэҕэр. Онотон көрөн иһиэхпит өссө даҕаны биһиэхэ алта түһүмэх иннибитигэр бар. Күндү көрөөччүлэрбит биһиги икки чаас устата эһигини кытта бииргэ баар буолуохпут. Билигин ханна даҕаны ыраатымаҥ телевизоргыттан кып-кылгас рекламаҕа тохтобулга барыахпыт, дьэ ол кэнниттэн эмиэ түһүлгэбитигэр көрсүөхпүт. Өссө төгүл үтүө киэһэнэн күндү көрөөччүлэрбит эһиги НВК Кубога биэриитин көрө олороҕут дьоттон биһиэхэ түөрт команда күөн көрсө сылдьар бастакы түһүмэх номнуо түмүктэннэ. Ол курдук кырынаастааһын түһүмэҕин биһиги астыбыт. Дьоттон билигин аа-дьуо өссө инникбитигэр хас даҕаны элбэх түһүмэх бар. Билигин былаана күндү көрөөччүлэрбит иккис түһүмэххэ киирэбит. Тутум маһы аннынан эргиир көрүҥү судьуйалыахтара. Баһылай Манчаары аатынан спорт төрүт көрүҥнэригэр киин физкультурнай чэбдигирдэр салааҕа салайааччыта Афанасий Васильев. Дохсун ытыс көрсөбүт, судьуйабытын. Уонна атах оонньууларыгар тренер Кай Адамов. Отто билигин тутум маһы аннынан эргиир көрүҥү быһаарарыгар тылы биэриэххэ биһиги сүрүн судьуйабытыгар Семен Егоровичка. Тутум мас аннынан эргии диэн бу биһиги хаамай төһө туттар упражнениябыт ол курдук тутум мас тутум эргиир этэ уруккута. Ону булла бу биһиги нэһилиэнньэҕэ уонна осайынан бу подводящее упражнение курдук чэпчэтиллэн оҥоһуллар вариана. Оннотон оборудованиета даҕаны эмиэ хас биирдии залга, хас биирдии туохха спортивнай тэрилтэлэргэ бар туохтар оборудованиялар ол иһин буоллаана дөбүстүк бэҕэт оҥостон маннык эргийэн көрүөхпүтүн сөп. Чэпчэтилдибит вариана диэн этиэххэ. Вот. Манна тутум маһы аннан тутум эргиир курдук оҥоһуллар. Просто илиитин кини хайаҕастан таһаарыах маһын таһаарыах илиитин туппу балаһыанньатыттан уларытыах уохтаах уонна оттон биллэн турар тобугунан эбэтэр атын части тела илиитин атаҕынан сири таарыйа уохтаах. Вот. Биирдии представитель командаттан таххаҥҥыт көмөлөһөҥҥүт бэйэҕит оҥорор бөҕүскүтүгэр ити снаряды тутарга көмөлөһөрүм. Вот. Дьэ билигин кыттааччыларбыт биирдии-биирдии киирэн түһүлгэбитигэр көрдөрүөхтэрэ уонна да командаларын иһин бастыҥ иһин отон этэргэ диэри тугу быдьааллары күөн көрсөллөр буллаҕа дии. Отто билигин Михаил Николаевы ыҥырыаххайын кини Чинэкэ нэһилиэгин көмүскүүр уонна да кинини Бүлүү улууһа. Михаил Николаев Холонон көрүөхпүн сөп дуо диэн ыйытар. Аха. Аха, холонон көрүү баар диэтилэр судьуйалар. Онон бу холонон көрөр биһиги Бүлүү улууһуттан кыттааччыбыт Михаил Николаев. Аха. Сөп. Ити икки мүнүүтэ иһинэн төһөнү эргиэринэн уонна ити атаҕын таҥаһын уонна илиитин магнезидыыллар халтарыйбатын гына. Дии. Икки мүнүүтэбит бэлэм. Михаил бэлэм буоллаҕына этиэхтээх, оччоҕуна дьэ бириэмэ баран, очкота ааҕыллан киирэн барыаҕа. Барда. Михаил Николаев кыттар. Оннотон биһиги билэ студиябыт биллэн турар спорт киинэ буолбатах, ол иһин ити курдук эмиэ көмөлөһөөччүлээх туран кыттыахтара. Ити халтарыйбатын гына диэн буолар. Сөп, онтон маспыт уһуна биһиэнэ 4 сантиметр. Уонна дьэ бу курдук 2 мүнүүт иһигэр төһө элбэхтэ эргиэринэн көрөн ааҕабыт. Билигин аны бириэмэ баар, 1 мүнүүтэ 10 секүндэ. Муостаны таарыйбакка эрэ ойон туран иэхтээхтиир. Отон бакас аҕыйах спорт залларга Чукускайга бааллар. Холобура Модун спорт киинигэр эмиэ баар. Оттон холобура нэһилиэктэргэ, школларга мин эмиэ көрөрбүнэ баар киллэрэн иһэллэр. Физкультура учууталлара эмиэ оҕолору маннык үөрэтэллэр. Онон тугупсынан төрүт оонньууларга оҕолору кыра дьахтан уһуйун диэн биһиги көрөөччүлэрбитигэр этэбит. Бириэмэ халай олох. Бириэмэбит өссө даҕаны баар. Кытаат 35 секунда баар. Судьяларбыт көрөллөр. Ыалдьааччыларбыт күүстэниэ эбэллэр. Сахаһатааннар механизмар спортсмен ону истэр буолуохтаах. Счет хас буолла диэн ыйыталлар. 39 дииллэр. 10 секунда хаалла. Кытаат, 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 кытаат. Өссө эргийэ, өссө эргийэ элбэхтэ. Биирдэр аһынньана быһалаах диэн. Биирдэр аһынньана быһалаах. Бириэмэ бүттэ. Бириэмэбит бүттэ. Билигин судьуйалар быһаарыахтара бу Михаил хаста эргийбитин билиэхпит. Төрдөн түөттэ эргийдэ. Төрдөн түөттэ эргийдэ. Бүлүү улууһа Михаил Николаев. Билигин биһиги хатылааһыны болҕойобут. Биирдэр аһынньана быһалаахтыы ысыпапылахпына. Уна судьуйалар экраҥҥа маннык бириэмэбит эмиэ тэҥҥэ барар, ону кытта тэҥҥэ ыытыахха наада. Кыаллар буоллаҕына. Онтон билигин биһиги ыҥырабыт Династия компанияттан Мичил Афанасьевы. Тосно сыанан көрсөбүт. Династия компанияттан Петр Севастьянов, бырастыгын Петр Севастьянов. Дьэ, Қолынан көрүөҕүн сөп, эбэтэр тута барыаҕын сөп. Футболкатын устаар гынар диэн этэллэр. Оннугу көҥүллэрэ була туһудьайалар. Устуоҕун хөп диэтилэр Онно туох да хааччах буол. Это били туох да мэһэйдээбэтин, ыга туппатын гына дии. Алҕас били күүскэ хайыырыгар ыга тутуон игин эмиэ сөп курдук буллаҕа дии. Бу холонон көрөр. Бириэмэ барбакка. Чэрем. Бэлэмнэнэр. Билигин бэлэм буоллаҕына бириэмэни ааҕан саҕалыахпыт. Ола мана ыалдьааччылар ох курдук оҥостон кэлбиттэр. Просто класс, династия, мы болеем диэн баннердаах. Онуттан күүс сэниэ эбиэ буоллаҕа. Чэ, Бириэмэ барда. Үс. Үт. Күүскэ ыалдьан биэрин хадара механизм бар. Көмөлөһөр. Бу нина мааҕын бастакы кыттааччыбыт магнезийдан буллаҕына Петрга хоох эбитти. Тугуйда ол? Биле маннык илиилэрэ халтырыйбатын гына хайыллар. Сыбаналлар илиилэрин. Курдук курдук. Кычыктаҕаны хайаабатах сыбамматах. Ол иһин халтырыйан эмиэ сөп. Онон служебыт мээнэ кырдык итии оҕусты. Бу бүгүн түөрт командаттан биир команда полуфиналга киирэр. Онон сүүмэрдиир түһүмэхпитин эһиги хас суббота ахсын биһиги ханаалбытыгар көрүҥ, ыалдьыҥ. Биир мүнүүтэ бар. Петя кытаат. Харса оһох. Киһи мэйиитэ тиийэх курдук, а? Мэйиитэ тиийэр булаani. Хынньанар, Петя. Бастакы хынньаныыта. Эстибит тыллахтара. Кытаат. 30 секунда бириэмэни көрөр. Өссө хынньанар, иккистээн хынньанар. Дьара бириэмэ сылааны бар уон күндэ. Кытаат, кытаат, өссө оҥорон уон күндэни олох. Харса оҥорон ис, оҥорон ис. Маладьыас, о, мэйитэр киби буолар. Кытаат, кытаат. Бириэмэ бүттэ, бириэмэ бүттэ. Маладьыас! Петр Севастьянов, Династия компания. 36 тергийде. 36. Хаһый? Петр Севастьянов Династия компанияттан 36-та оҥордо. Биһиги билигин бу хатылааһыны көрөбүт. Онуттан Петр иккитэ ханньаммыта дии. Бу курдук биһиги династия стоматологияттан команданы көрдүбүт, ото салгыы үһүс команданы билигин көрүөхпүт. Үһүс команданы билиһиннэрэр Павел Данилов, Горнай улууһа. Көрсөбүт Горнай улууһун Павел Данилов. Аха, холонон көрөр. Судьуйалар бу экраҥҥа бар бириэмэнэн Көрөрүн дии. Э, баран иһата. Манан, манан сиппитэр үһүгүт. Тэҥҥэ холбохпут. Чара, бэлэм да? Барда. Павел Данилов сынньамакка баран иһэр Горнай улууһуттан. Ата миһэн бар бу манна кытта кэлэллэргэр эмиэ улуустаргар сүүмэрдэннэхтэрэ дии. Бастыҥнар кэлэн кытталлар уонна этэргэ дылы манна кэлэн кыттыы бэйэтэ кыайыы буолар. Төрден күндө бар судааны ол оҥорор. Ой, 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 кытаат, кытаат, кытаат. Эһиги хаһыгы тиийбэт буолан. Вот, көрдүгүт мэниэт тигит. Атан Канада. Күлбэ күндэ. Кытаат, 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 өссө оҥороҕун. Молодец! Павел Данилов, Горная Луга. Төрдөн бес. Төрдөн бес. Төрдөн бестен ордо. Таһынан беребит. Горнай командата, ага, төрдөн бес очколах. Повтор көрөбүт. Ага, билиңи, билемеға инники көңге сылдар Горнай Луга. Инники көңге сылдар билиңи билемеға. Онон мен бар не таханы кынада булу. Билигин кыттар күндоҕоттор. Михаил Николаев кини Мэҥэ Хаҥалас улууһуттан бээтин командатын көмүскүөҕэ уонуттан ол туһугар очко хомуйсуоҕа. Алексей Петров, Мэҥэ Хаҥалас. Тута барар да. Манан. Чэрэ, бэлэм да? Барда. Барда. Дьэ, уолбут оҥорор, доҥорор, оҥорор, доҥорор, биир мүнүүтэ судааны бар, кытаат. Өссө элбэх оҥорон. Ото ох курдук оҥостон кэлбиттэр. Бу Мэҥэ Хаҥалас улууһа бэйэлэрэ формалаахтар. Бу маннык көстөр былаанньа. Хайда сыһыан, дьиэ спортка сыһыан, дьоҥҥо сыһыан. Кытаат, кытаат. Өссө оҥорор кыахтааххын 4 күндэ бар, бириэмэни көрөр. Онон мин ханыахпар Алексей өссө оҥорор кыахтаах. Аны мана көһүйүү гин баар буллаа. Олора бу дьиэнэ били дьарыктаналлар. Онтон буллаҕына эмиэ көһүйүөхтэрин сөп, манна күнньаналлар. Манна эмиэ туспа буллаа били аһааһын, ачыктааһын. Ой, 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 кытаат, кытаат, маладьыас! Охтума, пожалуйста. Эрки, о, судьяларбыт көрөллөр. Аха. Кытаат, кытаат, кытаат. Уона күндэ бар, уона күндэ өссө оҥор, биэһэ оҥорон кэбис. Ай, ой, хомойуох иһин. Молодец. Ага. Алексей Петров, Мэҥ Хаҥалас. Билигин судьуйаларбыт. Ага, Алексей Петров сүрбэ хэт этэн ордо. Молодец. Билигин хатылааһыны көрөбүт. Алексей Петров биһиэхэ төрдүһүнэн кытынна. Мэҥэ Хаҥалас нэһилиэгин көмүскээтэ кинилэргэ хас очкону киллэрдэй Дьулус? Аха, истибэкэ халыыта. Ото иһиттим, эттим, эрэ улар истибэкэ халлым. Сүрбэһэттэ очколаахта. Сүрбэһэттэ. Сөп. Таһынан биэрэбит биһиги кыттааччыбытыгар. Ото билигин бу түһүмэхпит туоҕун биллэрэргэ түмүгүн таһаарарыгар көрдөһүөххэйин биһиги судьуйабыт секретариттэн тылы Тутум маһы аннынан эргиир түмүгүнэн төрдүс миэстэни ылла Мэҥэ Хаҥалас улууһа. Төрдүс миэстэ Мэҥэ Хаҥалас. Үһүс миэстэ Династия тэрилтэ. Иккис миэстэ Бүлүү улууһа. Уонна бастакы миэстэни ылла Горнай улууһа. Дьэ, бу түһүмэххэ инники күҥҥэ истибиккит курдук Горнай улууһа буолла. Дьэ, биһиги билигин үһүс түһүмэхпитигэр киирэбит. Ол курдук ойбонтон улааһын. Айбонтон улааһын көрүҥү судьуйалыахтара. Атах оонньууларыгар тренердэр Тимофей Слепцов уонна Кай Адамов. Судьуйаларбытын көрсөбүт дохсун ытыс тыаһынан. Бу түһүмэх быраабылатын быһаараргар биһиги Семен Егоровичтан Семен Егорович быраабыланы баһалыста быһааран. Улааһын бу биһиги хака төрүт көрүҥмүтүгэр саамай эмиэ биллэр көрүҥ. Ол курдук бу ойбонтон улааһын гибкаһы уонна координационной способности диэн бу дии. Киһи ол туохтары бэрэбиэккэлиир көрүҥ буолар. Ол курдук бастакы ойбоммут биһиэнэ устата үрдүгэ 10 сантиметр. Иккис ойбоммут 7 сантиметр. Үһүс 3 сантиметр. Уонна хаамай кыра 2 сантиметрдаах. Вот. Билигин буоллаҕына тура күрэхтэһээччилэр кэннэрин билим көрдөрүөхтэрэ. Тимофей Васильевич баһаалыста туран көрдөр, хайдах туруохтаахпытын. Аха. Илиибит утары өттүттэн атаҕын ылар уонна утары хаҥас биир өттүн. Вот, эминньэҕиттэн тутар кулгааҕын. Уонна төҥкөйөн ылыахтаах. Холобура итинник курдук атаҕын ыыппакка эрэ иккис тугар ойбонугар барар, үһүс ойбонугар уонна төрдүс ойбонугар. Киниэхэ бэриллэр 2 мүнүүтэ. Тэҥнэһэр түбэлтэтигэр кыайыылаах жребий инники сылдьар участник кыайыылаах таххар. Вот. 17 3 2 ууруллуохтаах. Кай Николаевич. Судьуйалар билигин былаана бэрээдэгинэн уруокка. Бидди. 17 3 диэни. Биир кыттааччы үһүннэрин тэҥҥэ ыларын гына. Уонна үс диэни уонна икки диэни уур. Аха. Уочаратынан. Үс, онтон икки турар. Аха. Аха, инник. Ыраах оҕус это чугас да буолдун инник. Уонна иккилээҕи уур аттытыгар. Бүттэ. Та мен ыхпар манна хас биирдии дьиэ кэргэн Иккилээҕи билэр уур. буолуохтаах. Аттытыгар ытар. Билигин Кыһыл линия уртулаан аха. Вот так. Во-во-во. Сөп. Билигин Во-во, наһаа чугас уртулаама. Быт киирэннэр эмиэ Ка Николаевич. күрэхтэһиэхтэрэ. Аха. Чэ, бэлэм буолла да? Бүлүү улууһуттан ыҥырабыт Михаил Николаевы. 90 сыанан көрсүөххэйиҥ. Манна тута бараҕын. Е? Холонон көрбөт булаадьы. Э, холонон көрүөн сөп эбит. Аха, тута барабын диэтэ. Аха, 2 мүнүүтэ биэхэ эмиэ бэлэм. Чэрем. Тохтоо бара илик. Бэлэмҥин дии? Аха. Биир, икки, үс. Барда. Михаил Николаев кытар. О, кок, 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 кок. Илиитин уонна атаҕын араары уктаах. Бу түһүмэххэ Атын Нүргэн, маннык хас биирдии дьиэ кэргэн били үтүлүгү ылан онньооччугут? Кыраһыджан? Кыраһыджан оонньуур этибит эрээри бу... Ой, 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 ой. Бүттэ. Малтаһанабыт. Михаил Николаев. Үрбэ алта күндэ ылаһатаата эрээри, хомойуох иһин, ылбата. Билигин... Хатылааһыны көрүөххэ. Кыраннар олох ылбата дии. Онто киһи равновесиетин эмиэ учуоттуон наада. Таһынан биэрэбит. Билигин иккис команданы ыҥырабыт ол курдук гимнастия, стоматология команданы көмүскүү тахсар Мичил Афанасьев. Көрсүбүт Мичил Афанасьев. Холонон көрөр да баста. Ири тута барар ду. Ыксаама диэн манна ыалдьааччылар этэллэр. Холонон көрөр үһү. Мишель Михайлович холонон көрөбүн диэтэ. Эти Таарыйар эбит атаҕын таарыйа уохтаах диэн. Өссө үөһэ көтөҕөн биэр. Миһаны паһатанара улу. Бу-бу-бу оннуга. Эрчиллибэтэҕин да дьиэҕэр. Ох диир. Ол иһин холонуу диэн оттон баар. Били дьон биллин гына. Кытаат. Эмиэ даҕаны холонон көрөргө сини эмиэ истиэн сөп. Холоро бастакыттан тута табыллыан сөп. Батты. Дьэрэм, бардыбыт. Бэлэмҥин да? Аха, судьуйа бириэмэни ааҕар. Биир, икки, үс, чэ! Бириэмэ барда. Ыксаама, ыксаама дииллэр. Манна хаалга олорор ыалдьааччылар. Бу маныллаҕына иккискэ көһөр. Онтон дьэ үскэ көһөллөр уонна 2 сантиметрдаахха көһөллөр. Кытаат, кытаат, Херен ыксаама! О, илиитин ыытта, ол аата халгыы хомойуох иһин Хомойуох иһин ылбата. Ноль очко. Ол аата династия стоматологияҕа биир даҕаны очко киирбэтэ. Билигин хатылааһыны көрөбүт да? Мичил Афанасьев династия командаттан биһиэхэ кытынна. Манна били 2 мүнүүтэҕэ киһин аа-дьуо ыксаабакка мен ыкпар Ире миэлден хөп курдук дии. Онотон Мишель дьиэбэр бэлэмнэммэтэҕим диир, онтуйа эмиэ холобура охсубут буолуон сөп. Сире билигин горнайдар дии. Горнай хамаандатын билигин көрсөбүт. Ол курдук хамаандаттан Павел Даниловы ыҥырабыт. Кини билигин Горнайдар Павел Данилов. Уонна да очко хомуйсан. Холонон көрөр Павел. Оо, сөп. Холоммотоҕун буоллар номну олбут булун этэ. Ардыгар билэ мендик наада. Мен бар. Үчүгэй. Киһи биле билиэхтээх буллаҕа диэх. Хайдах материалы, тугуй. Терем, бэлэм. Биир, икки, үс. Барда. Сама диллер. А, жо, жо. Ким нүте хин уһун курдук э. Билемел бө. Ой-ой-ой-ой-ой. Кытат, сабакка, тыынабыт. Кадер мана чугас ыраах турар эмиэ ролу бир балаахты жүргені. О, молодец! Вон очко. Да? Этте. Сөп. Молодец! Тиерэ болодун не? Тан тиеллер ылаллар. Бэлэмнээх уонна дыргылы үчүгэй дик хомуллан туран кииристэҕинэ мэһэн ыппар тугу бардын ылар кыахтаах. Биһиэхэ горнай хамаандата кыттар Павел Данилов. Төрдүн эттэ күндэ бар. Билиҥҥи туругунан 5 школаҕа ой-ой-ой-ой-ой. Молодец! 5 школа. Күн бүгүн бүгүнкү холобура түһүмэхпитигэр аан бастаан биһиэхэ бу Горнай улууһа Павел Данилов ылла биһиги хатылааһыны көрөбүт. Оны тыгылчаачылар саамай индейтер оннуттан туһалаабыта булу димэһэнэхпэр. Молодец. Уонна хомойуох иһин ылан иһэн этэ илиитин ыыппытыгар эмиэ хайаата. Манна киһи илиитин ыытыа суохтаах. Кыратык равновесиетын хайаабата дии. Аха, онуттан хомуллуохха наада. Билигин былаҕына Мэҥэ Хаҥалас улууһун көрсүн. Кыттар Алексей Петров. Керем Алексей Мэҥэ Хаҥалас улууһун көмүскүүр тута барыаххын сөп. Черем, бэлэмҥин. Биир, икки, үс, чэ! Ыксаама дииллэр. О, Алексей Петров, Мэҥэ Хаҥалас улууһа. Ыксаама дииллэр 2 мүнүүтэ элбэх, өссө даҕаны 1 мүнүүтэ 4-5 секунда бар. О, молодец! Мэҥэлэр манна дьэ былаахтаах кэлбиттэр. Саама дииллэр. Молодец! Алексей Васильевич Петров эһигин Мэҥэ Хаҥалас улууһа. Ыксаама-ыксаама өссө бириэмэ бар. Мүнүүтэ үпэ күндэ бар. Кыра қалды, кыра қалды. Молодец. Алексей Васильевич Петров. Эһигиннигитигэр Хас очколааҕын билигин судьуйаларбыт этиэхтэрэ. Аһый. Сүрбэ биир очкону бартын хомуйда. Онотон молодец. Ыксаама дииллэрин үрдүнэн хин биэр бартын. Оттон кине ити көрбүккү курдук олох элбэхти бэлэмнэмин быһылаахты тута барытын оҥордо ылла. Билигин былаана биһиги хатылааһыны көрөбүт. оҕото. Алексей Васильевич Петров. Болох киһи ылбат курдук те эрээр буллаҕына Алексей ылла тибар Исписке хаҕыгар буоллун, үтүлүккэ буоллун мэһэнэх бар элбэхтэ кине бэлэмнэммит буолуохтаах. Билигин түһүмэх түмүгүн таһаарыаҕа Марина Яновна Рожина баһалыста. Понтон уулааһын түмүгүнэн төрдүс миэстэ династия тэрилтэ. Үһүс миэстэ Бүлүү улууһа. Иккис миэстэ Горнай улууһа. Уонна бастакы миэстэ Мэҥэ Хаҥалас улууһа. Мэҥэ Хаҥалас Ойбонтон улахан түһүмэххэ бастакы миэстэ. Дьэ, эҕэрдэлиибит. Сылгыта күндү көрөөччүлэрбит билигин төрдүс түһүмэххэ киирэбит. Ол курдук мээчиги киллэр диэн түһүмэх. Мээчиги киллэр көрүҥү судьуйалыахтара Афанасий Васильев уонна Ким Иванов. Көрсүөххэйиҥ судьуйаларбытын! Бу манна биһиги Түһүмэх быраабылатын баһаалыста Семен Егорович билиһиннэр эрэ. Бу көрүҥмүтүгэр основном 5 метреттен быраҕыы буолуоҕа. Ол курдук 5 метр ыраахтан быраҕаллар. Хас биирдии участник бастаан бырайыактарын иннинэ холонон көрөөһүннээх буолуо. Үс түүмээчик үс түүмээчик ыйааһыннара араас-араас көтөн кэлэн эргийэн таһыгар түһэн баран иһигэр киирдэҕинэ ааҕыллар. Иһигэр киирэн төттөрү таска ыстанан таҕыстаҕына ааҕыллыбат. Иһит иһигэр баар эрэ буоллаҕына үс быраҕыы кэннэ иһит иһигэр баар мээчигинэн кыайыылаахтары таһарабыт. Ол курдук тэҥнэһии түбэлтэтигэр этиллибитин курдук жребийынан бастакы кэлбит бырахпыт хамаанда кыайыылаах таххар, иккис этиллибитин курдук онно тэҥнэспит хамаанда. Ити курдук кылтан оҥоһуллубут мээчиги 4-5 метрэ ыраахтан биһиги кыттааччыларбыт бараҕыахтаахтар. Махтанабыт. Билигин былаана бастакы кыттааччыбытын көрсүөххэйиҥ. Бүлүү улууһа Антон Амбросьев. 90 ытыс тыаһынан көрсүн. Мээчикпит биһиэнэ ыйааһына чэпчэки. Ол иһин буллаҕына таска эмиэ тахсыан сөп. Иккитэ холонон көрөр дии уонна үһүскэ. Аха. Быраҕар. Тута эмиэ быраҕыаххын сөп. Пам-пам-пам, киирбэтэ, хомойуох иһин. Холонон көрүө ол иһин хадьара холку. Аха. Эмиэ хомойуох иһин киирбэтэ. Холонон бүттэ дии, өссө холонор. Бүтэр. Билигин быраҕар. Аха, зачетка барда. Антон Сергеевич Амбросьев, Бүлүү улууһа. О, киллэрдэ! Маладьыас! О, зачет. Киллэрбэттэ хомойуох иһин. О, бар биир. Антон Амбросьевка ытыс тыаһа уонна билигин биһиги хатылааһыны көрөбүт. Биирдэ кинэ киллэрдэ. Сөпчө билигин иккис кыттааччыларбытын кыттааччыбытын көрсөххө ол курдук Дьулустаан Григорьев кини династия стоматология хамаандатыттан киирсэр. Холоноҕун да Дьулустаан, холонор. Оо, кирбэтэ, уонна эмиэ кирбэтэ. Кыраннан кирбэтэ. Өссө биирдэ холонор да? А? Хайдах баар быраҕар, хайдах киниэхэ үчүгэйинэн табыгастаахтык. Бу билигин зачет да? Зачетка барда. Джулустан Сергеевич Григорьев, Династия компания. О, ыксаама ду, ыксыгын ду. О, ойуок иһин. Киллэрбэтэ. Онтон билигин биһиги Горнай улууһун ыҥырабыт. Альберт Васильев, көрсүҥ дохсун ытыс тыаһына үһүс кыттааччыбыт. Холонуу диэн буолла. Кирбэтэ. Кыраннан кирбэтэ. Уонна үһүспүт киирбэтэ. Билигин за счет Абаһалса Простыгын. Билигин очкоға барда ди. Зачетка барда. Жумпутук, нағыллык тииллэр, ылдьааччылара. Киирбэтэ, хомойуох иһин. Таһынан биэрин. Альберт Федорович Васильев, Горнай улууһа. Хомойуох иһин эмиэ киллэрбэтэ. Билигин дьэ бүтэһик хамаандабытын ыҥырабыт. Ол курдук Мэҥэ Хаҥалас улууһуттан Антон Амбросьев. Александр, Александр Куприянов. Куприянов. Холонон көрүү да? Холонон көрүү. О! Аха. Биир киллэрдэ, кини киллэрбэтэ. Аха. Билигин зачет эбэтэр холонон көрүү. Зачетка барда. Мээчиктэрбит биһиэнэ ыйааһыннара араас-араас ол иһин буллаҕына били бастаан киллэрэр, онтон иккискэ били холобура чэпчэки ыйааһыннаах буолан быраҕарга табарга уустук оҕус. Онон оттон Оо, хомойуох иһин киирбэтэ. Кытаат, ыксаама. Барабан. Бүтэһик Кире булуутун Юргена. Оо, кып-кыранан Наоборот, киирбитэ. күүс суох эбэрэ буолла. Александр Куприянов Мэҥэ Хаҥалас улууһа. Дьэ. Аха. Биһиги кытааччыларбытыгар махтанабыт. Билигин буллаана биһиги бу түһүмэхпит түмүгүн таһаарыахпыт тылы Марина Рожинаҕа биэрэбит, баһаалыста. Мэтчик киллэр түмүгүнэн төрдүс миэстэни ылла Мэҥэ Хаҥалас улууһа. Ытыс тыаһа. Үһүс миэстэ Горнай улууһа. Иккис миэстэ Династия тэрилтэ. Бастакы миэстэ Бүлүү улууһа. Өссө сытыырхайар күрэхтэһиибит, түһүмэхтэрбит өссө даҕаны бааллар. Күндү көрөөччүлэрбит арахсымаҥ Саха ханаалыттан биһигини кытта бииргэ буолун кып-кылгас тохтобул кэннэ төннүөхпүт. Күндү көрөөччүлэрбит, биһиги тыын тэтимэ Сергей Зверев Кыл Уола аатынан национальнай үҥкүү тыйаатырын нүөмэрин көрдүбүт салайааччылара, уус-уран салайааччы Светлана Бессонова буолар. Олус үчүгэй. Күндү көрөөччүлэрбит, билигин биһиги салгыы бэһис түһүмэхпитигэр киирэбит. Түһүмэх Кэриэс тэбии. Кэриэс тэбии көрүҥү судьуйалыахтара Надежда Белолюбская уонна Розалия Кармалах. 90 сыһынан көрсөбүт судьуйаларбытын. Отто билигин бу түһүмэх быраабылатын баһаалыста Семен Егорович быһааран берен до. Да, кириэс тэбии эмиэ бу хаамы биир эмиэ биир оонньууларбытыттан биирдэстэрэ. Ол курдук көрөргү курдук маннык икки маһы урут былыргаттан онто маннык быраҕан куоталаһаллар эбит. Так, үрдүгэ 1 сантиметр, кэтитэ 2 сантиметр эбэтэр 3 сантиметр буолуон сөп. Устата 1 метрэ икки кириэс маһы маннык быраҕан оонньууллар. Бу көрүҥҥэ 2 мүнүүтэ иһигэр хардары кириэс курдук ыстанан биирдэ эргийэн кэллэҕинэ, ыстанан эргийэн кэллэҕинэ биир диэн ааҕыллар, биир эргииринэн. Вот. Онтон ол ыстанан иһэн маһы таарыйар эбэтэр үктүүр эбэтэр атаҕынан атаҕын араарар, илиитин араарар буоллаҕына уже бириэмэ тохтотуллар, эргиир счета эмиэ тохтотуллар. Ол иһин хас биирдии кыттааччы манна болҕомтолоох оҕус буолаарыҥ. Ол этэргит кыра касаанньаны тугу бартын кити туохпут мас түөрэ баран хаалыа уонна оттон сүөккут аҕыйах буолан. Ол иһин болҕомтолоох оҕустук 2 мүнүүтэ иһигэр ким төһө эргиир оҥорор эбитий диэн күрэх. Махтал. Бастакы кыттааччыбытын ыҥырабыт Бүлүү улууһа Владимир Арлосов. 90 сыһынан көрсүөххэйиҥ. НПК Кубога Саха телевидениетыгар күөх экраҥҥа эһиги көрөҕүт. Тутан хабан көрөр, бэрэбиэркэлиир, уонна хадара алгыс курдук хадара көрдөһөрө им быһалаахта буолуо. Бэйэлэрэ спортсменнар үгэстээхтэр буолуо, быраабыла курдук. Аха, холонон көрүү буолан эрэр бу. Владимир Бүлүү. Саҕалыыр сиригэр ыстана-ыстана туруон сөп. Сиригэр манна ыстана-ыстана туруон сөп. Холобура, вот ити холобура таарыйар. Ол иһин таарыйбакка хайыахтаах илиитин уонна атаҕын араары оһохтаах холобура. Хөп хөп түбэһэр балаһынньатын көрдүүр күрэхтэһээччи. Вот холобура бу кириэстии станан биир буолла холобура итинник бара туруохтаах. Сөп уонна ти үөһэ көтөхпүт атаҕын сири таарыйа оһохтаах. Илиитин араарбат. Болҕомтолоох оҕустук. 2 мүнүүтэ иһигэр төһөнү ыстанар эбитий диэн. Кытаат Владимир, Бүлүү улууһа барыта көрө олорор. Эйиэхэ ыалдьар, алгыстарын этэллэр. Онон механехпар түһэн биэри уохтаахтан. Барда. Нет буолла. Икки буолла. Үс. Мана хатыр киһи буккуллуон сөп. Сыһа халты сынан. Долгуйан. Аны бу манна ойуоккалыыр бириэмэтигэр ити илиитин ыытын тутаахтар эбит. Ону судьуйаларбыт барытын көрөллөр. Икки өттүттэн сүрүн судьуйа эмиэ көрөр. Саатар булуохха хас да камера эмиэ балыйан да баҕарар киһи балыйбат кыайан. Камера. Онтон бу Бу Владимир Орлосов Марын эмиэ биэриибит саҕаныыта түһүмэҕи хаҕалаабыта дии, онно бастыҥ көрдөрүүнү көрдөрбүтэ, билигин эмиэ саҕалыыр бу түһүмэҕи уонна төһө очкону ылара буолуой? Ити бу куллар, куллар таһынан биэрэбит, таһынан биэрэбит, аха. Онотон бу Саха национальнай көтүрээһиннэрин компания уонна Баһылай Манчаараатынан спорт төрүт көрүҥнэрин киэнэ кыттыһан ыытар. Бу өбүгэ саха төрүт өбүгэ оонньууларын сөргүтэр уонна ыччакка киэҥ эйгэҕэ тарҕатар сыаллаах ыытар. Сылын ахсын онон нэһилиэктэр, нэһилиэктэр инникитин кыттар буоллаххытына, номнуо мэһэнэ хордохадара мустан, бэлэмнэнэн диэн ол хаһытыр, сүтүнүн таһаарар. Буккуллар, буккуллуон сөп. Хас буоллай? Сылайда, сылайда, сылайда бириме бар сүнө хүрбэ күндэ. Кытаат, биэһи оҥор. Кытаат, тан, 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 тан. Так, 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 уона күндэ бар, уона күндэ. Кытаат, кытаат, кытаат. Бүлүү диэн хаатыллар. Бириэмэ бүттэ, бириэмэ бүттэ. Маладьыас! Маладьыас! Биһиэхэ Владимир. Уопсайа хүүрбэ тэтэстанна. 2 мүнүүтэ. Маладьыас! Билигин биһиги хатылааһыны көрөбүт. Түһүмэххэ Бүлүү улууһуттан бастакы Владимир Орлосов кыттыбытын биһиги көрөн аһардыбыт. Билигин салгыы иккис команданы ыҥырабыт. Династия стоматологията Дьулустаан Григорьев командаттан тахсар. Уонна тутан эмиэ ыстанан көрүөҕэ. Дьулус, Дьулус диэн хаһатыыллар. Тохтуохтааххын диэн этэр. Кириэһин оҥоромо тохтуон сөп, гирсиригэр онтон ханна эрэ баран баран тохтообоккун диэн судьуйа быһаарар. Дьулустааҥҥа Династия хамаандата барда. Кэпсэтэр ыксаама. Бириэмэ элбэх. Бириэмэбит саҥа аҕаланна, но хадара ыксаабакка, ыгылыйбакка. Ол быыгар били күрэхтэһэ судьуйаны инта кэпсэтэр. Эпке оҥоробун дуу? Ой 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 ой. А сүрүн судьуйа эмиэ көрөр. Биһи бу кэрис тэби түһүмэҕэр түһүмэҕин көрө олоробут. Биһиэхэ манна судьуйалыыллар Надежда Белолюбская уонна Розалия Кармалаан. Кытаат, кытаат, кытаат! Бириэмэ баар! Биир мүнүүтэ баар. Ой-ой-ой-ой, таарыйда, хомойуох иһин таарыйда, судьуйалар тохтоттулар. Маладьыас! Династия хамаандата НВК Кубогар. Ити курдук Дьулустан ыстаммытын биһиги көрдүбүт, уна судьуйалар. Аҕыста. Аҕыс эргиир. Аҕыста. да? Ыстанна аҕыс эргиир. Биһиги хатылааһыны көрөбүт. Дьулустан. Бу кириэс тэбии көрүҥүн дии иккис икки тэбис тэҥ үс сантиметр кэтиттээх маска 70 сантиметр уһуннаах ыстаныахтаах дии уонна көрүн ити олус чэпчэки курдук көстөр эрээри уустук оҕус хас да биир куруук оҥорон кэлиэхтээх оччоҕуна биирдэ биир очко ааҕыллар. Дьулустан аҕыс төгүллэ ыстанна. Билигин биһиги үһүс кыттааччыбытын кытта көрсөбүт. Кини Ньургун Сафронов Горнай улууһун көмүскүү тахсыаҕа. Көрсөбүт Горнай. Ньургун Софронов Горнай улууһа ыксаабакка диэн бу манна улууһун олохтоохторо Ыалдьааччылар тэбис тэҥҥэ кыттыһа олороллор аһа. Долгуйуу диэ. Тэҥҥэ. Эрэ уонна династия аҕыс. Барда. Ой-ой-ой-ой-ой. Бүттэ. Хайатай тохтот. Хос-хос ыстанна. Хос-хос ыстанна. Оо, хомойуох иһин. Хомойуох иһин. Биһиги ытыс тыаһын бэлэхтиибит Ньургуҥҥа. Хатылааһыны көрөбүт дии билигин. Хатылааһыны көрүөххэйиҥ. Ньургун Горнай улууһуттан биһиэхэ ыстанна иккитэ. Манна бириэмэбит биһиэнэ 2 мүнүүтэ ыстаналлар дии ол иһин. Көрүн эрэ ол. Саамыахха наада. Били элбэҕи сынаарык сыыллар, онтуйдара ти кыратык сыыһа қалды. Ол иккитэ. Ой-ой-ой-ой. Тайанан кэбистэ. Билигин биһиги төрдүс команда, бүтэһик команданы кытта көрсүөхпүт Мэҥэ Хаҥалас улууһа Ким Иванов тахсар. Баһаалыста. Көрсөбүт дохсун тыстыйанан Мэҥэ Хаҥалас командатын Ким Иванов. Мэҥэ Хаҥаластар Мэҥэлэр хайар түгэр диэн бэйэлэрин мэлдьи билиһиннэрэллэр, улахан күрэхтэһиилэр буоллун. Онон дьэ эппиэтинэс манна кыттааччыларга. Хас эмэ тыһынан хас эмэ тыһынчантан тахса киһи көрө олордоҕуна манна эн улууһун чиэһин көмүскүүгүн. Онон ким кытаат ыксаама дииллэр, сылдьааччылар. Бэлэм. Барда. Биир буолла. Икки. Үс. Ой-ой-ой-ой. Ити саҕалаабыт сиригэр хаста даҕаны ыстаныан сөп. Ыстанан кынньаналлар. Буккуйда да. Ой-ой-ой. Хайаатай буккуйда да. Иккитэ ыстанна. Ыстанна. Хомойуох иһин Ким Иванов Мэҥэ Хаҥалас таһынан биэрэбит уонна билигин хатылааһыны көрүөххэйин күндү көрөөччүлэрбит. Итэҕэйбэт буоллаххытына биһиги эһиэхэ утары уунабыт хатылааһыны. Ким Иванов опсая хаста станнай? Сотору кэминэн билиэхпит түмүгү хатылааһыны көрөбүт. 2 мүнүүтэ ыстаналлар, онон хадара Ыксамыахха наада. Билигин биһиги бу түһүмэх түмүк туоҕун түмүгүн таһаарарыгар көрдөһөбүт Марина Рожинаттан. Марина Рожина, баһаалыста. Кириэстэби түмүгүнэн төрдүс миэстэни ылла Горнай улууһа. Горнай улууһа. Үһүс миэстэ Мэҥэ Хаҥалас. Мэҥэ Хаҥалас. Иккис миэстэ Династия тэрилтэ. Уонна бастакы миэстэ Бүлүү улууһа. Бүлүү улууһа бастакы миэстэ бу түһүмэххэ. Онон эҕэрдэ буолуохтун уонна күндү көрөөччүлэрбит биһиги алтыс түһүмэхпитигэр киирэбит. Өһөс торбос көрүгү судьуйалыахтара Афанасий Васильев уонна Евгений Көрсөбүт судьуйаларбытын Афанасий Васильев, Евгений Удин уонна быраабыланы билиһиннэрэригэр тылы биэрэбит биһиги НВК Кубогын сүрүн судьуйатыгар. Өһөс торбос диэн бу эмиэ биһиги традиционнай бэйэбит көрүҥмүт. Ол курдук бу көрүҥү ариккан туох оҕус травматичный оҕус буолбатын диэммит билигин уолаттар кэтэн көрдөрүҥ эрэ. Систэриттэн ылыахтара. Кэтэн бараннар. Маннык тураннар аттыы туруохтаахтар. Ити тураннар кыһыл линия иһигэр кыдьыахтаахтар. Утарсааччытын халлаан күөх линияҕа таарыйтаран буотах таһааттарыахтаах бээтин өттүтүгэр көрдөрө Женя холобура биэрэрэ. Холобура вот. Ону биэр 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 таҕыс линия тарды Япония. Тардан тардан О, бу таҕыстаҕына биирдэ эрэ кыайыы бэриллэр. Ол иннинэ оттон утарсааччытын кытта харсыһан бэйэ-бэйэлэрин сосуһаллар. Күөх сурааһыны. Күөх сурааһыны эбэһээт атаҕынан таарыйыахтаах, таарыктахыахтаах таска. Оччоҕо биирдэ кыайыы ааҕыллар. Вот. Уонна кыһыл линияҕа икки өттүнэн кыһыл линияҕа холобура утарсааччыта таххар буоллаҕына судья тохтотон баран эрэтии биэрэр. Иккис эрэтии кэннэ утары, утары хамаандаҕа сразу кыайыыны биэрэбит. Ол иһин кыттааччылар бары болҕомтолоох оҕустук. Эти эргитэн эргитэн биэриэххэ диэн биһиэхэ этэллэр. Билигин буллаҕына бу өһөс торбос кытталлар. Бүлүү улууһун көрсөбүт Антон Амбросьев уонна Мичил Афанасьев династия тэрилтэ. Дьэ, тыҥаһынаах киирсии буолара буолуо, миэхэ бар. Бүлүү Манна уонна ыйааһыннарынан династия. эмиэ талбыт буолуохтаахтар дии. Утары киирсиэхтэрэ. О, Илиитэ тутуһаллар. Тутустубут. Балаһыанньабытын ылабыт. Судья тылын истэбит. Женя бэтэрээ төр кэлэн биэр. Вот. Күөх ытан биэрдилэр. Давай, кытаатын, кытаатын, кытаатын. Династия, давай, давай, давай. Саабыт, саабыт, саабыт. Манна били атах таҥаһа эмиэ ролл оонньуур эбит дии. Халтарыйар, халтарыйбат игин диэн мэһэнэхпар. Мичил Афанасьев династия стоматологията кыайда, кыайыны ситистэ. Дьэ. Эҕэрдэ. Билигин хатылааһыны көрөбүт да? Эргииргэ бастакы круг, бастакы киирсиигэ кыайыны түстэ династия командата. Биэрэбит. Мин ыҥырабын да. Антон Амбросьев Чинэкэ нэһилиэгиттэн кытынна уонна Мичил Афанасьев династия стоматологията кыайыны ситистэ. Мичил Афанасьев. Династия компанияттан биһиги була хатылааһыны көрөн аастыбыт. Эҕэрдэлээн биэриэххэйиҥ уонна билигин ыҥырыллаллар. Горнай командата Мэҥэ Хаҥалас командатылара. Көрсүөххэ Альберт Васильев, Александр Куприянов. Ойбут финалдыр, көттарбыт үс иҥкисе. Күүскэ манна ыалдьаллар. Мэһэнэр Студиябыт эрэһигэр буолбакка, билигин нэһилиэктэргэ олох мэһэнэр улуустарга күүскэ ыалдьар буолуохтаахтар. Ол аһаа турубут. Мэ Хаҥалас бөдөҥ оҕус буолан болла дии Нюргиана, а? Ыйааһын эмиэ оруолу оонньуур. Көрүү бу кроссовката эмиэ шипылаах эбит дии, ол иһин ити эмиэ оруолу оонньуур буолуохтаах. Бар дии. Аха. Иккин улахсааннан сразу кыайыны тистэ. Мэҥэ Хаҥалас командата. Мэҥэ Хаҥалас эҕэрдэ буолуохтун. Ытыспытын таһынан биэриэххэйиҥ. Уонна чэ үһүс миэстэни быдьаатаххаллар. Сразу. Бүлүү улууһа. Бүлүү командата. Так, уонна Горнай командата. Илии туту, илии туту, илии тутуабыт. Вот так. Бэлэм, уолаттар бэлэмнэр. Судьялар үлэлииллэр. Ыыт-ыыт дииллэр. Олох Бүлүү бараары гынна дии. Тарда илигинэ. Дьэ, барда, барда, барда. Ой, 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 ой. Бүлүү улууһа. Тута күүскэ оҕустук. Татта. Аха. Кыайыны тистэ Бүлүү командата. Уонна үһүс миэстэни ылла. Бүлүү командата үһүс миэстэни ылла. Таһынан биэрэбит уонна билин хатылааһыны көрөбүт. Манныттан ыйааһын эмиэ оруолу оонньуур уонна атах таҥаһа эмиэ тэппит курдук дии. Ким эрэ күүскэ этэргэ ылы тутуһатыыр эрэ оттон манна барыта тута быһа эпииргэ быһаарыллар. Билигин кыайыылаахтары быһаарар эргииргэ уонна бастыыр иһин киирсиигэ ыҥырабыт. Ол курдук Династия команда уонна Мэҥэ Хаҥалас командата. Кыайбыт бастыыр, кыаттарбыт иккис буолар. Кыайбыт бастыыр. Яаммыт тэҥ оҕус. Кыаттарбыт иккис буолар. Мэҥэ Хаҥалас уонна Династия компания НВК Кубогар. Күн доҕоттор, онон дьэ улуус дуу, тэрилтэ дуу. Ми билигин билиэхпит ким бастыырын, ким иккис миэстэ буоларын. Ханнык команда? Эппиэтинэс манна киһи команда хайыр Династия! Тэрилтэ бастакы миэстэ. Мэҥэ Хаҥалас иккис. Династия командата. Мэҥэ Хаҥалас иккис буолла. Тыҥааһыннаах киси түмүгүнэн династия бастаата, иккис Мэҥэ Хаҥалас улууһа. Хатылааһыны көрөбүт. Күүстээх тыҥааһын кэннэ дэ биһиги буллубут. Аха. Күндү көрөөччүлэрбит өттө билигин бу түһүмэх түмүгүн баһалыста Семен Егорович уонна секретарэ биһиги сүрүн бүгүҥҥү күрэхпит секретаригар Марина Рожина атылы биэрэбит. Өһөс торбос түмүгүнэн төрдүс миэстэни ылла Горнай улууһа. Үһүс миэстэ Бүлүү улууһа. Иккис миэстэ Мэҥэ Хаҥалас улууһа. Уонна бастакы миэстэ Династия тэрилтэ. Бастакы миэстэ Династия компания дьиэ кэргэн стоматологията. Биһиги истиҥник ис сүрэхпиттэн эҕэрдэлиибит. Онтон күндү көрөөччүлэрбит биһиги бу НВК кубогын ыытааччыларын хаһыс да сылын бу курдук олус үчүгэй спортивнай таҥаһынан тэтим компания хааччыйар. Түгэнинэн туһанан тэтим компанияҕа итии-истиҥ махталбытын тиэрдэбит уонна эҕэрдэ буолуохтун. Бу компания араас улуус тэрилтэлэриттэн анал эскииһинэн сакаастары ылар, ону таһынан бу волейбол, баскетбол, футбол, бокс курдук көрүҥнэргэ спортсменнарга формалары тигэн биэрэр. Онон эһиги күндү көрөөччүлэрбит Дьокуускай куорат Лермонтов уулусса 49 нүөмэрдээх дьиэтигэр Тэтим маҕаһыыҥҥа тиийэн сакааскытын биэрэн олус үчүгэй көстүүмнэри тиктэриэххитин сөп. Биһиги махтанабыт. Биһигини кытта мэлдьи бииргэ буоларгытыгар уонна өйүүргүтүгэр билигин күндү көрөөччүлэрбит хэттис түһүмэхпитигэр биһиги Киирэбит, ол иннинэ кып-кылгас тохтобул, ханна даҕаны ыраатымаҥ. Махтанабыт Саха ханаалын кытта бииргэ буоларгытыгар, эпииргэ НВК Кубога эһиги иннигитигэр телевизоргытын улаатыннарын уонна биһиги биэрибитин салгыытабыт. Аты күндү көрөөччүлэрбит, биһиги намно алта түһүмэҕи аастыбыт, билигин бүтэһик хэттис түһүмэхпитигэр киирэбит. Бу наартаны ыстаныы түһүмэх буолар. Нартаны ыстаныы көрүҥү судьуйалыахтара билигин ыҥырабыт устуудьуйабытыгар Анатолий Сыромятников, ону тэҥэ Розалия Кармала. Дохсу сыһына судьуйаларбытын көрсөбүт. Механыхпар диалог тыҥааһыннаах кирсии буолар турар. Онуттан бу түһүмэҕи быраабылатын билигин сиһилии биһиги сүрүн судьуйабыт быһаарыа. Баһаалыста, Семен Егорович. Бу сэттис көрүҥмүт биллэн турарын курдук наартаныстаны. Бу көрүҥмүтүгэр 2 мүнүүтэ иһигэр параллельный старт дэнэр. Бу хаҥа билигин нормативка киирэн турар көрүҥ буолар. Уонна тобуотуттаах наартаны үрдүнэн станыахтара. А так быраабылатынан уже киирэн турар. Биһиэхэ холобура бу маннык эмиэ күрэхтэһиилэр буолаллар республика таһымыгар. Ол курдук ким 2 мүнүүтэ иһигэр тэбис тэҥҥэ икки команда барар, ким 2 мүнүүтэ иһигэр элбэҕи ыстанар эбит диэн. Манна буоллаҕына наартаны ыстанан иһэн кыра таарыйыы баар буоллаҕына ааҕыллар. Бүтэһиктэригэр тиийэн бараннар хайдах баҕар эргийэн сынньаныахтарын сөп, тура да түһүөхтэрин сөп, тыын ылан. Наартаны улаханнык хамсатар, миэстэтиттэн хамсатар түбэлтэтигэр эбэтэр охтон түһэн атын илиитинэн, атаҕынан, тобугунан тайанар түбэлтэтигэр бириэмэ тохтотуллар, счет эмиэ тохтотуллар. Вот. Оннуттан күрэхтэһээччилэргэ ол иһин ыксаабакка эмиэ болҕомтолоох оҕустук ыстанаргытыгар ыҥырабыт. Вот уонна 2 мүнүүтэ иһигэр ким төһөнү элбэҕи кыайбыт, ыстаммыт, ол кыайыылаах таххар. Түһүмэх быраабылатын иһиттибит. Оттон билигин кыттааччыларбыт эмиэ биирдии-биирдии киирэн манна командаларын иһин күөн көрсүөхтэрэ. Биһиги бастакы кыттааччыбытын ыҥырабыт. Владимир Орлосов Бүлүү улууһуттан тахсан эмиэ кыттыаҕа. Дохсун тустаынан көрсөбүт Бүлүү улууһуттан Владимир. Хэп уонна династия стоматологияттан Петр Севастьянов. Петр династия тэрилтэ командатын көмүскүүр биһиэхэ Петр Севастьянов. Да. Хантан барары олох. Кытаатын уонна ыалдьааччылар күүскэ бэйэҕит хамааннаатыгар ыалдьан биэрин мэхэнэхпар оттон спортсменнарга ол күүс эбэр буолуохтаах. Билигин ото билиһиги судьуйаларбытын кэтэһэбит. Спортсменнарбыт бэлэмнэнэллэр, атахтарын таҥаһын усталлар, үөһэ өттүлэрин футболкаларын эмиэ усталлар. Династия уонна Бүлүү. Бүлүүлэр тоҕо хайдар таһыммаккытый? Киһитин ыалдьан биэрин. Вот, аха. Уонна ти Владимир барытын көрөр, таарыйар. Маҕана мени кымыта дии. Тыытан көрөр. Түһүмэҕин аайы дии. Бу холонон көрөллөр. Онон механизм Бу кыттааччыларбыт биһиэхэ холонон көрөллөр. Санатар буоллахха Бүлүү уонна Бүлүү улууһа уонна династия тэрилтэ бу түһүмэххэ кытталлар. Тэрэм 2 мүнүүтэ иһигэр. Хайдаҕай? Бэлэмнэр? Барда. Тан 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 тараран тан тараран. Манна сылайыахтарыгар бырсыныахтаахтар да? 2 мүнүүтэ иһигэр 2 мүнүүтэ иһигэр төһө баҕар Харсы уустарын эрээри була бу маны таарыймыттарын наада сүрүн судьуйабыт аппаратын көрө олорор. Таарыйбакка эрэ Судьуйабыт кииниттэн, онуттан икки өттүттэн эмиэ судьуйалар барытын көрөллөр, камера барытын устар. Ону миһэн бар эдэргалы толкутулаах уонна буллаҕынан эн улуу тэрилтэн Көмүскүүгүн. Бүгүн биһиги бүгүн биһиги хэтте түһүмэҕи көрдүбүт. Бу бүтэһик хэттис түһүмэхпит өбүгэбит оонньууларын көрдүбүт уонна билистибит. Хас биирдии оонньуу көрбүппүт курдук туспа быраабылалардаах буолан биэрдэ дии. Онно умнубут дьоҥҥо бүгүн олус үчүгэйдик барытын быһаардыбыт уонна көрдөрдүбүт. Династия биэһиннэ ыстанна. Сутаны мүнүүтэ бар. Сутан мүнүүтэ бар. Уолаттар ынньаналлар, ыстаналлар. Онон манна холбура оҕотох ыстанар оҕотох ыстанаргар буллаана биле хынньаныахтан инсэ була. Манна була утаралаһааччым бар, аттыгар бар тэҥҥэ ыстанаҕар холбура ына мэһэлэк бар эмиэ киэни хитээри күүскэ ыстанар буолтаахтар. Сынньаныахтарын сөбөбүттэр. Үчүгэйгин да Петр. Үчүгэйбин диэтэ. Уонна халгы ыстанар. Этэтэргалы биле аралстымыка мен ада. Кытаатын уолаттар. Ыалдьабыт. Агохан болла Петр гене. Династия диэн хаатыыллар, плакаттаах кэлбиттэр. Ити чө байтык тоқтаах. 19 Хәтте күндә қалла. Кытаатын, кытаатын. Петр олох, кытаат, кытаат. Владимир эме. Таң олох. Тан, тан, тан. Bir биреме бүтте, биреме бүтте. Биреме бүтте. Дьэ, маладьыастар, Бүлүү улууһа уонна династия тэрилтэ һигин ыстаннылар. Көрбүккүт курдук Владимир Орлосов бу түһүмэххэ бастаата, Бүлүү улууһугар очко киллэрдэ. Ох, билигин судьуйалары көрүөхпүт. Кинилэр буллаҕына барытын Түмүк көрдүлэр. таһаардахтарына Аха, билиэхпит. Түмүктэрин истиэхпит. Биһи көрөрбүтэ бу ааҕабыт тиэрэ булаана тугара сыспыт булахтарына судьуйалар баалы холбура эмиэ olan Көҕүрэтиэхтэрин сөп. Көҕүрэтиэхтэрин сөп сөп. Онон сүрүн судьуйаны кытта мунньахтыыллар. Ол бириэмэҕэ биһиги көрөөччүлэрбитигэр Так, результаппыт бүл Аха, дьэрэ, баһаалыста сүрүн судьуйа. Түмүк таһаараргар эйиэхэ Семен тылы биэрэбит. Егорович. Семен Егорович. Түмүк Бүлүү 118. 118 Бүлүү таһынан биэрэбит. Династия 112. Династия 112. Уонна катылаһыны көрөбүт. Бүлүү улууһуттан Владимир Орлосов, династия тэрилтэттэн Петр Селестьянов биһиэхэ кытыннылар. Бу курдук уолаттар. Династия командаға 112. Петр 112 те ыстанан иккис месте буолла, тоқолары бу манна булла дебатта. Онда 118 Бүлүү Владимир. Билигин булаана Горнай улууһуттан ыҥырабыт Ньургун Сафроновы уонна Мэҥэ Хаҥалас улууһуттан Ким Иванов. НБК Кубога Саха телевидениетыгар наартаны ыстаны түһүмэх, хэттис түһүмэх бүттүн доҕоттор. Онон бары көрөбүт, тулуйабыт, ыалдьабыт. Онотон туох диэххэ сөбүй? Сылайаллар буллаҕа дии. Батта сылайаллар уонна мэлдьи хаалгы күрэхтэһэрэ буолуохтара бүгүн кэлэн Саха телевидениетин студиятыгар. Дьэрэм, билигин холонон көрөҕүт дии, буохту. Эп, махтал. Горнай улууһа уонна Мэҥэ Хаҥалас. Ньургун Сафронов, Горнай уонна Ким Иванов. Бу холонон көрөллөр. Холонон көрөллөр, таарыйаллар. Мин бир халгыны барытын тыргылы эттеринэн хааннарынан билиэхтэрин наада буоллаҕа дии. Дии, Нургиана. Ыстаныахтарын иннинэ. Чебатык Нургиана диир Хандара били көрөргө кыдьык тухоости. Барда? Аха, спортка кыдьык сыһыаннаах дьоннор көрөллөрүгэр билэллэр билэ олорор буолуох тэбис тэҥэ аахса олорор буолуохтаахтар. Уон буолла. Ыалдьаллар. Биһиэхэ Горнай улууһа уонна Мэҥэ Хаҥалас улууһа Ким Иванов. Горнайдар хаһыатыыллар, Мэҥэ Хаҥаластар буоллаҕына олох чуумпуран олорон көрөллөр. Баһаалыста олох элбэх ыстан, баһаалыста элбэх ыстан, баһаалыста элбэх ыстан. Диэн курдук ол биир кыыс илиитин ууммут көрүй. Онон Күндү көрөөччүлэрбит, эһиги эмиэ алгыскыт тиийэр, кытаатыҥ, ыалдьан биэриҥ, биир дойдулаахпытыгар уонна биһиги күрэхтэһээччилэрбитигэр хайаан мин улууһум буолбатах интин туора турбакка диэһин биир хас биирдии биһиги кыттааччыбытыгар ыалдьар тустаахпыт уонна кыайыыны баҕарабыт. Бу бүгүн мантан бастакы үчүгэй көрдөрүүлээх команда полуфиналга барар. Онон этэргэ дылы күүстээх киирсии барытын эһиги көрө олороҕут. Ким Этэр бу курдук өрө тыынар. Бириэмэ сылана баар 4 күндэ. Экраммыт көрдөрөр. Онон өссө ыстанан биэрин уолаттар, өссө ыстанан биэрин, кытаатын, хынньаныман. Хас мүнүүтэ хааллай? Хынньанар, тыынылар, аҕырыйар уонна өссө барар. Кытаат, кытаат, маладьыас. Бириэмэбит ыгар, бириэмэ ыгар. Хынньаныма баран ис, баран ис, баран ис. Барар, бар, бар, бар. Ньургун Миллер уонна Ким Иванов Мэҥэ Хаҥаластан. Мэҥэ Хаҥаластан хадара чуумпу оҕустук. Бу ырыыга күрэхтэһиигэ хайыылар кытаат, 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 кытаат. 5 күндэ бар, өссө бар, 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 бар. Бүттэ диэтэ, бүттэ. Манна эмиэ бириэмэ бүттэ. Дьэ, бириэмэ бүттэ. Судьуйалар билигин сүрүн судьуйаны кытта сүбэлэһэн, көрөн бараннар түмүгү таһаарыахтара. Биһиги кыттааччыларбытыгар Горнай улууһугар уонна Мэҥэ Хаҥаласка ытыс тыаһа. Ньургун Сафронов, Ким Иванов биһиэхэ кытыннылар. Уонна эһиги болҕомтоҕутугар хатылааһыны таһаарабыт. Күндү көрөөччүлэрбит, болҕойуҥ экраҥҥа. Хатылааһыны биһиги көрөбүт. Уолаттар киэн күөх шорттайын буоланнар били туох дии. Мгм. Сөп. Күндү көрөөччүлэрбит, билигин судьуйаларбыт уопсай түмүгү таһаарар бириэмэлэригэр биһиги манна ырыа истиэхпит. Ол курдук Дьулус, Тулуй, Тулуй, Кыай диэн Иван Константиновы, пожалуйста, студиябытыгар ыҥырабыт, оннуттан кини ырыатын үөрэ-көтө истиэҕин. Сана киирэр мин ирэхи төбөбөр сороҕор сөптөөх сана ардыгар бассырыта ол да буоллар билигин олохпун олоробун уонна бэйэбэр этэбин бу тэтимнээх тылларбын дьулус тулус кыай ханнык да түгэннэргэ дьулус тулус кыай күүстээх санааҕын булан дьулус тулус кыай тапталда суолтатыгар дьулус тулус кыай бэйэҕэр эрэнэҥҥин э э э э бэйэҕэр эрэнэҥҥин э э э бэйэҕэр эрэнэҥҥин э э э бэйэҕэр эрэнэҥҥин Мин иннибэр өссө да сүүс түгэннэр көрсөллөр Сырдыгы кытта хара мин иннибэр тураллар Хараҥаттан сырдыгы араарарга үөрэнэбин Ол үөрэнэр туһуттан бу тылларбын хатылыыбын Дьулус, тулус, кыай ханнык да түгэннэргэ Дьулус, тулус, кыай күүстээх санааҕын булан Дьулус, тулус, кыай тапталда суолтатыгар Дьулус, тулус, кыай бэйэҕэр эрэнэҥҥин э э э э бэйэҕэр эрэнэҥҥин э э э бэйэҕэр эрэнэҥҥин э э э бэйэҕэр эрэнэҥҥин. Жулус кей күстә санағын болан Жулус тулус кей тапталда солта тигер Жулус тулус кей бәягар әрәріңге Эр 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 бәягар әрәріңге Эр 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 бәягар әрәріңге Эр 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 бәягар Иван Константинов Жулус Тулус кый диэн атаҕырытан биһиги спортсменнар битин агарделир уонна көрөөччүлэр битин кэрэҕэ сырдыкка үтүөҕэ дьулуһун биһиги эһиэхэ ону этэбит тиэрдэбит уонна бу ырыабыт иннинэ нарта уютугар биһиэхэ Горнай улууһа уонна Мэҥэ Хаҥалас улууһа ыстаммыттара ол түмүгүн этэригэр тылы биэрэбит сүрүн судьуйабытыгар тылы биэрэбит. Пожалуйста. Бу бүтэһик группаҕа нартан ыстанааччылар так манна буоллаҕына 120 ыстанна Горнай улууһа. Ыстантаҕынан биэрэбит. Уонна Мэҥэ Хаҥалас 105 буолла. Уонна түмүгү таһаарарга Марина Яновна биэрэбит тылы. Нартан ыстаныы түмүгүнэн төрдүс миэстэ Мэҥэ Хаҥалас. Үһүс миэстэ Династия тэрилтэ. Иккис миэстэ Бүлүү улууһа. Бастакы миэстэ Горнай улууһа. Бастакы миэстэ Горнай улууһа. Бу наартаны ыстаныы түмүгэр. Аты күндү көрөөччүлэрбит НВК Кубога бырайыага бу быйыл үһүс төгүлүн саха төрүт оонньууларын уонна өбүгэ оонньууларын сөргүтэр, ыччакка тарҕатар уонна сайыннарар туһугар ыытыллар. Билигин биһиги манна түөрт хамаандабытын ыҥырыахпыт. Номнуо биэриибит түмүктэнэн эрэр. Билигин судьуйаларбыт уопсай түмүгү түмүгүнэн бүгүн биир команда полуфиналга тахсыахтаах. Ону сотору кэминэн билиэхпит хайа команда кыайбытын. Онон күндү көрөөччүлэрбит билигин манна биирдии-биирдии хамаандаларбытын көрсүөххэйиҥ. Дохсун сыһынан көрсүөххэйиҥ Бүлүү улууһа Владимир Орлосов, Михаил Николаев, Антон Амбросьев. Дохсун сыһынан көрсөбүт Династия компания тэрилтэтэ Петр Севастьянов, Мичил Афанасьев, Жулустан Григорьев, Династия тэрилтэ. Горнай улууһуттан көрсүөххэйин Альберт Васильев, Павел Данилов, Ньургун Сафронов баһаалыста тахсаргытыгар Горнай командата. Салгыы Мэҥэ Хаҥалас командата Ким Иванов, Алексей Петров уонна Александр Куприянов Мэҥэ Хаҥалас. Дохсун көрсөбүт. Бу түөрт команда бүгүн хэттэ көрүҥүнэн күрэхтэһэн билигин биир команда полуфиналга тахсар. Онон Хайа, аха, оттон бу эр бэрдэрэ дии көрбүккү курдук күндү көрөөччүлэрбит эһиги хас биирдии көрөөччүнү көрбүт буолуохтаахыт ким хас төһө кыайыылааҕын ото билигин биһиги судьуйаларбыт түмүгүн таһаарыахтара уопсай түмүгү. Баһаалыста, Семен Егорович. Ыҥырабыт. Ата бу хэтте көрүн түмүгүнэн хаамый оттон эмиэ туох тыҥаһыннаах киисилэр буоллулар диэххэ наада. Ол курдук төрдүс миэстэни ылла 101 очколаах Мэҥэ Хаҥалас командата. Ытыспын биэрэбит. Үс миэстэни ылла 19 очколаах Горнай улууһун командата. Уонна иккис миэстэни ылла Династия тэрилтэ компания. Уонна 14 очколаах уонна финалга так полуфиналга таххан кииссэр быраабылар Бүлүү командата. Командата полуфиналга киирэр. Онон биһиги эҕэрдэлиибит. Уонна бэйэ-бэйэҕитин кытта эҕэрдэлээн кэбиһин. Бүлүүлэри биһиги эмиэ ис сүрэхпиттэн эҕэрдэлиибит. Курдук күндү көрөөччүлэрбит НВК Кубога бүгүн Быһа эпииргэ барытын бииргэ көрдүбүт уонна иһиттибит. Оттон дьиэ кэргэнин кытта бу маннык саха төрүт оонньуутун сөргүтэн, оҕолоргутугар үөрэтэн, билиһиннэрэн дьиэ Хас кэргэҥҥэ субуота аймахтары ахсын. кытта дии оонньуоххутун сөп. Уонна хас субуота ахсын Саха телевизорыгар НВК Кубогын эһиги көрөргүтүн умнумаҥ. Күндү көрөөччүлэрбит, аныгы субуотаҕа биһиги эмиэ түөрт команданы көрсүөхпүт уонна командаҕа биллэрин курдук үстүү кыттааччы баар буолуоҕа. Күндү көрөөччү, биһиги манан биэриибитин түмүктүүбүт. Чөл олоҕу тутуһун уонна спорду таптаан. Этэҥҥэ буолун, көрсүөххэ диэри баргытыгар махтал! Бэйэ-бэйэбитин эҕэрдэлэһиэххэйиҥ, 90 тыстыынан. Аныгы эфиргэ көрсүөхпүт. Субуотаҕа, эти чааска холбургутун умнумаҥ.